Ndongc wuov naaic zaaix nyuoz nor deix. Mbuo ziemx gau daaih maa maiv gaengh maaih zinh maaiz, daaih zanc maa maaih zinh maa daaih maaiz bun meih oc, haiz nyei. Maa zuqc maaiz điện thoại biei nyei, ziangh doic haaix dauh zungv maaih aqv. Zungv oix meih gan zaic, ziangh doic nyei guonv hnyangx maa maiv kuaaiv zinh, deix maa kaux mingh lorz haaix nyungc zinh lorz duqv maa daaih maaiz nor bun meih oc, haiz nyei. Muangx gorngv deix, maa ganh dorngc meih hnangv, meih muangx gorngv deix, deix maa maaih zinh maa daaih maaiz oc. Gorngv meih haaix zanc zungv gorngv nduov nyei, mv baac maaiz duqv ziex nzunc biei nyei, ziangh doic haaix dauh dauh zungv duqv nyei. Gunv nyei maiv caux ziangh doic loh. Maa oix maaiz bun meih nyei, zungv oix bun meih hnangv ziangh doic nor maaih nor. Điện thoại mv gunv maa ziemx cong yaac mbuo nyei naaiv jaa-dingh meih mangc mbuo naaiv biauv naaiv ziemx gau hnangv nor mv maaih yietc nyungc daaih maaiz maiv duqv bun meih. Meih sa zuqc hnyouv ndaauv deix, maa jangx maaih meih ganh hnangv maaiz duqv, gorngv jangx maaiz daaih bun meih hnangv, meih sa zuqc hnyouv ndaauv deix, korv-lienh deix maa, haiz nyei. Gorngv meih haaix zanc gorngv nduov. La'huaic naaiv se haaix nyungc ziangh hoc? Deix aac, meih mingh ndaangc. Youz, biauv lamh gox zanc nduov mienh maaiz nor, điện thoại mv baac maaiz duqv nyei. Yie muoz biauv youz gorx daaih. Maiv zuqc nzauh naaiv, maiv zuqc youz maah naaiv. Butv diuh. Meih in nyei. Youz. Yie mv hiuv aqv. Zinh maaih, maaih yietc zoux youz gorx. Meih duqv kaux dauh mienh oc, ganh haih lorz zungv aqv. Mbuo mingh haaix lauh lorz zungv. Ndongc aac, wuov naaic meih fu'nor? Yie fu'nor aac, maiv zuqc meih gunv oc. Ndongc aac, wuov meih se zanc nyungc haaix nor deix aqv? Yie maiv zuqc meih gunv. Meih nzie da'hnangv yie gorngv meih zungv maiv muangx, meih aengx mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv ka'u sic lorh meih mv dauh jiex nzauh gorx. Gorngv camv. Maa gorngv meih maiv muangx, maaih hnoi meih dorngc sic meih hnangv naaiv nzuonx naaiv. Gorngv camv. Meih dauh jiex gengh, dauh jiex gengh nzauh gorx, gorngv nyungc gorngv maiv muangx gengh. Zuqc se yietc dauh duan ganh hnangv se dorh longx deix nor, zuqc gorngv se gorngv maiv muangx ganh yaac ga'naanh. Maa, maa. Nduov maa, wuov naaic meih kuv nor, haiv? Nor mi'aqv, haiv? Mi'aqv. Wuov, yie heuc meih muangx gorngv daaih, meih maiv muangx gorngv wuov nor deix zoux, haiv? Haiv, maa se bun ziex dorh ziex meih dorh naaiv longx nyei meih faaux nor deix, haiv? Wuov, yie daaih heuc meih maiv muangx waac. Meih nor dorh mun gorngv mbuox maa, haiv? Wuov, meih yie gunv gorngv lauh haic, meih haaix dauh heuc meih maiv muangx, haiv? Yie gunv heuc meih muangx gorngv deix yiem biauv maa, meih maanc lorz zinh daaih maaiz norm điện thoại bun meih, meih se maiv muangx haaix nor deix zoux. Meih haaix nor dorh mun gorngv mbuox maa, haiv? Daaih nor zueiz zungv maa mangc gaax. Haaix lauh mun. Nzauh nqoi ndongc naaic, wuov heuc meih, meih maiv muangx maa nyei waac maah. Nzunc naaiv meih hiuv duqv nzunc naaiv. Nzunc meih se maiv muangx yie nor se meih se dorngc aengx jaa dorngc hnangv yiem naaiv mingh se maaih zuqc muangx yie mbuo oc, meih haiz nyei. Maa, yie lengc dorngc aqv, yie cingx caux meih biauv zoux gong aqv, maiv mingh aqv, maiv zoux deix waaic gong. Yie zungv nziaaux meih camv haic, gorngv taux meih se muangx nziouv daaih maaih ih hnoi maiv zuqc nor deix wuov nor deix. Ninh se maaih haaix nor mun se yie mingh ndau gaeqv deix ndie bun meih biou dangh oc, haiz nyei ndongc zueiz zungv daaih. Maa, ndiev haih taux naaic daaih? Ndiev haih kouv mbuo maiv nyungc aqv. Maiv nyungc aqv. Naaiv, maaiz duqv norm siang-điện thoại bun meih. Meih maaic jiex aqv maa? Mv maaic jiex maa, maaih zinh camv maa maaic norm horpc deix bun meih. Wuov nor yaac nyei, yie caux nzauh daaih nziaauc aqv. Wuov yaac nyei. Nduov wuov meih nzox ziangx lui-houx nyei aqv? Nzox mv gaengh ziangx aqv. Maiv gaengh ziangx se mingh nzox ziangx daaih oc. Yaac hnangv nzox ziangx yie mingh nziaauc wuov. Mingh nziaauc mingh dangh duqv nzox ziangx se mingh nziaauc dangh se nzuonx maah oc. Oix bun naaiv hnangv a'nziaauc doic nor, gunv maiv duqv hnangv, gunv zungv hitv naaiv zungv hnyouv kuh yiem deix zungv mv nangc nzauh. Maa, yie maaic gong lorz zinh aqv. Yiem biauv lauh aqv, yie mingh aqv. Wuov se mingh longx mbuo oc, caux doic caux longx deix oc. Haaix nyanc hnamv zunv jienh deix zoux ih hnoi se nzuonx mbuo oc. Duqv eix huon mingh ndau cuangv haaix nyungc sic mbuo oc. Mingh ih hnoi nzuonx.